Sydneyst tagasi ja meie auto on ka alles. See oli natukene hirmus ikka, et jätsime ikkagi suht suvalise kohta, aga tundub, et kõik on nii nagu me jätsime. Mingi kurja kirja pole ja natuke lehti on peale kukkunud lihtsalt ja nice. 10 päeva hiljem auto ikka alles. Väga tore. Ei ole väga rammu sellel praegu. Nii. Mõtlesime, et paneme siis ruttu ajama. Aga kõigepealt tundsime, et mingi rõve hais on autos. Siis arvasime, et kartulid olid halvaks ja olidki. Tõstsime sealt külmakotist välja ja siis mingid rõvedad kartuli plõga tuli sealt. Tegelisime sellega, siis keerasime võtit ja auto ei lähe käima, et ma ei tea, tundub, et kas akuga midagi või et vaja äkki natuke särts juurde, et vaatame, et äkki leiame abi kuskilt. Ühel uksele koputatud, temal ei olnud, vaatame äkki teisel. Anti soovitus. Nii, ja saimegi tööle. Pidime natuke paar korda veel katsetama. Et oli napikas, aga läks tööle. Et nüüd ei pidanudki tegelema sellise jamaga. No nii, me jõudsime muude elamisse. Hannes siis koristab seda rõvedat läga, mis meil oli. See hais on ikka väga rõve siiamaani, aga väike house tour, nii kaua kui ma räägin teile, mis see on siis selles suhtes on päris ruumikas see garaaži elamine meil siin. Natukene jahe hetkel on, aga ma panin juba AC tööle. Kui lähemalt vaadata, siis need vaibad on päris rõvedad, siis mingi äärtes on, ma ei tea, kas see on mürk või see on lihtsalt mingi kellegi kaka. Tüüpiline aussi värk on ju siit vahest tulevad mingid elukad sisse ja siis on pandud see ette. Mingid fake taimed on siin, mille pealt tuleb arvatavasti tolmu võtta. Siis see garaaži, ütleme, uks, sealt läheb pealt võtta. Siis mina kohe sisse astudes leidsin mingi vanad kapid, on ju. Siin oli mingi ämblik. Ma ei tea, kus kadus siin kuskil. Teda ei ole näha hetkel. Me teeme taskulambiga sisse, siis ei näha. Meil köök on selline, et meil on see mikrolaineahi. Siis on mingi selline pliit. Ma ei tea, kuidas see toimib. Ja siis on slow cooker. Ehk ma ei tea, peame õppima nendega süüa tegema. Võib-olla peame midagi juurde ostma. Muidu kõik tip-top külmkapp. Isegi väike telekas. Suur diivan, see diivan tundub nagu okei. Voodi, AC, konditsioneer siis, kapid mõlemal pool. WC pesunurgakene, see on normaalne. Aga jah, mingi nurkades on hästi palju neid ämblikuvõrke, kuigi see omanik ütles, ta just käis siin koristamas, et meile mingi touch-up teha nii-öelda. Ma arvan, et alguses väga ei ole selline hea, või meil ei ole mingi suuri emotsioone, ütleme nii. Aga kui me natukene ise siit kord teeme, siis ma arvan, et mingi aja pärast me võime tunda ennast täitsa koduselt. Ega enamasti me käime siin magamas, süüa tegemas, pesemas, aga ikkagi. Ja, tegelikult selle ines, mis me saime, ma ei taha väga nuriseda, et meil on ikkagi privaatne ja päris suur elamine siin, et aga natukene tahab koristamist ja näiteks siin praegu on mingi hiigelsipelgad. Siis mingid sellised surnud ämblikud elavad siin ka. Siin ka mingi elu, need, ma ei tea, kas on surnud, aga mingi elu siin nende kunsttaimede vahel on ka praegu avastasin. Okei, ma ütlesin talle, et ma väga paaniliselt kardan neid kõik elukaid. Aga ei, kõik saab hästi, kõik läheb korda, kõik muutub paremaks ja mugavamaks.
splash, j'ai sur mon lit à bouffer sa langue en buvant trop mon whisky. Quant à moi, peu dormi, vie débris, mais j'ai dû dormir dans la gouttière où j'ai eu un flash. En 4 couleurs. Allez hop, un matin, une louloute est venue chez moi, poupée de cellophane, cheveux chinois, un sparadrap, une gueule de bois, a bu ma bière dans un grand verre en caoutchouc, comme un indien dans son igloo. Ça plane pour moi, ça plane pour moi, ça plane pour moi, moi, ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Allez hop, la nana, quelle panard, quelle vibration de s'envoyer super à son lit. No ütleme nii, et seda võime me küll öelda enda kogemuse põhjal, et eestlaste ja austraallaste koristamise nii-öelda kvaliteet on väga erinev või see, mida nemad peavad, et on juba täitsa okei, mis on puhas, on ju. Et isegi eelmises kohas, kus me olime, tegelikult oli kõik juba hästi, aga kui me läksime sisse, siis me tegime ikkagi päris korraliku puhastuse seal enne, meie kapid ja kõik asjad puhastasime ära, et tegelikult enne omanik või see siis koristas väga ilusti ära, on ju, kõik pinnad olid nagu enam-vähem, on ju, aga mujalt nagu oli väga rõve ja siin samamoodi ta ütles, et ta käis minu 2 korda koristamas. Ma ei tea, ja ta ütles, tegi tolmuimega nagu, ma ei tea, me teeme täna juba 2 korda tolmuimega või nagu 2 päeva peale või 24 tunni jooksul me teeme juba 2 korda tolmuimega, et väga ei ole näha, et on tehtud, ega see tolmuimeja ei ole ka suurem asi, siis mopid või asjad, mis neil on ka need, teate, need nagu patsidega, need mingi juustega, need mopid, no see ei puhasta mitte midagi, sa saad sellega lihtsalt küürida, aga ta ei tõmba seda mustust kokku. Nii et siis meil oli üks valge rätik, väike rätik, mille me võtsime lapiks ja see lapp on nagu, ta on juba värvi muutnud, ta on selline pruun ja hallikas must juba. Nii, mõned koristused on tehtud, ilmselgelt seda võiks veel paremini koristada, kui oleks aega ja tahtmist, aga meil on hetkel tegelikult homme juba hakkab töö, ehk siis vaatame jooksvalt, aga ma ütlesin ka juba Annesele, et tegelikult võib-olla kui oleks aega ja tahtmist, siis võiks võtta need kardinad üldse eest ära ja aknad ära pesta, aga nagu selle võiks ju teha maja omanik, aga okei, vähe pole see selleks. Tegelikult on nagu enam-vähem ja me ei maksa selle eest mingeid suuri summasid. Kindlasti selle summa eest saaks ka midagi paremat, aga las olla nii nagu on. Igal juhul me läheme praegu, kuna meil ei ole seal otseselt kööki sees, ma siin mingid tenniseväljakud. Meil ei ole mingit kööki sees, meil on ainult seal mingi electric frying pan, ehk selline suur nagu pann, ma ei oska nimetada seda, teistmoodi. Ja siis me lähme vaatame, et äkki me saame kuskil mingi gaasipliidi osta, mida me saame siis ka hiljem näiteks kasutada. Ja kuna ma olen ülikaua tahtnud, siis praegu tundub ka hea võimalus, et võib-olla ostame airfryeri ka, et siis saame sellega ka süüa teha. Ja kindlasti tahame me osta mingid asju, mis teevad meil seal elamise hubasemaks, et seal tegelikult on olemas mingi, nüüd ütles, et ta oli ostnud mingid või täiesti tutuued padjad ja see padi on meil endaga olemas tegelikult, mis on väga hea, mingi tekk on meil olemas ja asjad on ju, mis tegelikult on ka olemas kõik seal, aga näiteks ma tahaks mingi lõhnaküünlaid või asju siin, et natukene hubasem oleks. Ehk siis lähme vaatama, mida me saame Kmartist, et meil ei ole siis suur Kmarti lähedal. Me lähme siis linna nagu Kunneda, see on meist mingi 30 kilomeetrit ja lähme siis sinna, ostame toidupoest asju, süüa endale ja ostame ka mingeid kodutarbeid, esemeid, näitame teile siis. Kuna me polnud ka midagi söönud eile, meie viimane söök oli, ma arvan, meie viimane söök oli mingi 24 tundi tagasi. Nii et me sööme täna jälle saabi, eile käisime ka lihtsalt midagi kiiret ja maitsvalt. Me oleme näljast nõrkemas. Oleme nüüd siin Kmartis, ostame endale putte, põnne, kausse, asjad, mis leidsime, et on puudused, osad ja siis teeme ühe suurem ostu ka. Airfryer ja ahi, ehk siis me saame teha airfryeriga ja kuuma õhu fritüüris ja ahjus.
midagi head. Ja me peame hakkama kasutama neid. Jah, $139, mingi 90-80 €, et ei ole kõige hullem. Ja kõige hullem, jah. Loodetavasti võtame kunagi kaasa, aga see on mis raske. Nii, ja siin on terve hunnik asju, mis me ostame. Sest seal oli päris palju asju puudu ka, sest me tahame normaalselt süüa teha. Et seal on ainult mingi elektriline praepann ja see oli kõik ainuke viis, kuidas süüa teha, aga me tahame asju keeta ja nii edasi ja ahjus teha, et tahaks hästi süüa ikkagi. You are the king of the divan, qu'elle me dit en passant. I am the king of the divan. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Moi. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Allez hop, t'occupe, t'inquiète, touche pas ma planète. Today, que le ciel me tombera sur la tête et que la colle me manquera. Ça plane pour moi. C'est barré, enfin c'est marre à tout casser, l'évier, le bar me laissant seul. Nii, poes käidud $174, aga noh, 3 suurt kotti süüa mingi nädalaks. Umbes nii. Jah, isegi, osad kestavad kauem, et oleme täitsa nullist oleme seal kohal siis. Jep. Nüüd me peame kõikidele nendele asjadele siin leidma koha. Issand, kui tore. Ja kell on juba 5 õhtul ja mul on vaja täna natukene õppida ja homme on juba ESA tööpäev. Ehk siis võiks võib-olla süüa ka jõuda teha, aga vaatame. Siin nurgas käib nüüd kõva asjade lahti pakkimine, oma kohtade leidmine asjade jaoks, näete meie riidepuud on juba ja meil on nii palju asju, nagu toiduasju, ka selliseid kuivaineid, et seal alla oleks mega palju ruumi, aga kuna siin on palju ämblikke ja elukaid, siis ma ei tea, niisama ma ei tea panna, ehk oleks midagi vaja, et selle, mida sinna peale panna, mille peale panna. Eks me peame siin võimama ja otsima mingeid lahendusi. Küll me leiame ka. Alati leiab. Siin on meie air fryer koos ahjuga. Et väga uhke masin ja väga palju erinevaid asju saab sellega teha. Praegu organiseerime asju, kuivaineid ja asju, mis säilivad ka niisama väljas. Paneme siia kasti. Nii, jogurt läheb küll kappi. Nii. Juustu ka. Siin oleme mõned puu- ja juurviljad ära pesnud juba. Selle ka, mis ma ei tea, kas oli... Kõik ei ole küll veel täiesti paigas, aga enamus asjad on vähemalt kappidesse ära pandud. Asjad on enam-vähem oma koha leidnud. Osad riided kuivavad veel siin. Ja air fryer on ka oma koha leidnud. Või väike ahi meil siin. Ja jah, ma arvan, et homme on eessa kord, kui me siis süüa ka teeme täitsa. Täna kell on juba nii palju, et mõtlesime, et teeme lihtsalt võikusid, et ei olnud seda jaksu ega tahtmist praegu. Juba ongi meil natukene hupasem, istume siin oma diivanikese peal ja teeme päeviku sissekandeid. Mitte ainult video sissekandeid, või meil on ka päeviku kujul sissekandeid ja istume ja niisama naudime. Homme lähme tööle. Juhuu! Ja täna ongi meie esimene tööpäev siis puuvilla farmis ja sõidame sinna, see on meie kodust ainult 8 minutit autosõidu kaugusel ehk siis mega lähedal ja näiteks praegu oli ülihea näide sellest, et
oleme me alati ülivara kohal, aga kuna meil on see nii lähedal, siis me jõuame suht viimasel minutil, naljakas. Aga jah, me oleme väga elevil, ikkagi uus asi. Lähme vaatame, kuidas on, ja vaatame, kaua seda elevust kestab. Yes. Hiiglaslik ehitis on see. Ja siin toimubki see kuivatamisprotsess. Pehme mõnus puuvill. Siin käib väike treening. Nii, me nüüd teeme esimest korda sellise asja peal süüa. See on siis electrical frying pan ja me otsustasime täna proovida siis ühe panni lasagnet teha, ehk siis selle peal kõik valmis teha. Eks vaatame, kuidas välja tuleb. Me ei ole väga suured nagu pasta tegijad olnud kunagi. Me oleme paar korda elus teinud, aga kahjus. Lasagnet, no pasta on lasagnet, see on sama arg. Aga jah, vaatame siis, kas me teeme kanahaklihaga või selle seaklihaga. Teeme selle eest ära. Nii, nüüd me paneme siia siis pastaplaadid, lasagneplaadid. Niimoodi. Tegelikult ma olen pannud siia mingi suured, aga ma olen näinud igal pool videotes. Et panna väiksemaid, äkki need siis paremini. Või siis on lihtsalt, et panni peal ei ole mahtunud. Meil on nii suur pann siin. Las olevad. Hästi palju vedelikku. Ja nüüd ma tegelikult lükkaksin selle panni labidaga natukene. Et nad siia alla poole läheks. Ja siis nad läheb pehmeks. Ja nüüd ta siin niimoodi podiseb. Me paneme kaane peale. Ma arvan, et äkki kuumust vähemaks me teha. Teades jah. Ja siis varsti paneme juustu ja laseme veel podiseda ja põhimõttes peaks valmis olema. Tegelikult kiiresti saab valmis, kui see maitsev, ma ei tea, ma julge veel reklaamida. Õnneks te näete seda 5 sekundist. Ja selline on siis lõpptulemus. Siit on juba tükid ära ka söödud, aga väga maitsev tuli, nii et täitsa mõnus lasagne. Ja meil oli tegelikult täna esimene tööpäev ka ja ma tahtsin täna rääkida sellest, et me tegelikult ei teadnud tänase päevani põhimõtteliselt, kus shiftis me hakkame olema, kas me öövahetuses või päevavahetuses ja nagu varasema kogemuse põhjal üks tüdruk, kellega me koos hakkame töötama, tema arvas, et me oleme päevavahetuses, aga jõudsime tööle ja nägime, et me kõik oleme öövahetuses ja ma ei ole väga õnnelikult selle üle. Ütleme nii, et minul nagu motivatsioon väga langes kohe selle pärast, sest esiteks mul on kool, mis on Eesti aja järgi ja see ongi enamasti siis sellel ajal, kui ma tööle peaksin minema, siis see viib nagu päeva teistpidis, muidu kui sa ärkad üles, siis sa tahaksid kohe, lähed tööle, sööb, bla, siis öövahetus loomulikult me saame ise selle rütmi nagu paika panna. Aga kui me paar öövahetuse päeva tegime selle mandlifarmis, siis me tegimegi nii, et me ärkasime üles, siis tegime mingeid asju ja siis läksime tööle. Aga
sellega minu arust on alati see, et sa tead, sa pead kuhugi minema ja siis sa teed vähem asju, ehk siis me ei jõua trenni võib-olla nii hästi teha. Raskem on poes käia, sest tavaliselt me käisime poes peale tööpäeva, aga me lõpetame kell 6 hommikul, kõik poed on kinni. Ehk siis sellised nagu nõmedad asjad ja peale tööd nagu, ma ei tea, kas me jaksame nagu minna trenni. Võib-olla jaksame, sest meie tööpäevad on ainult 10 tundi, mis tuli ka hiljem välja, siis me arvasime, et meil on 12-tunnist tööpäevad. Baby, my mama would rock me in the cradle in them old cotton field back home. It was down in Louisiana, just about a mile from Texarkana, in them old cotton field back home. When them cotton balls get rotten, you can't pick very much cotton in them old cotton field back home. It was down in Louisiana, just about a mile from Texarkana, in them old cotton field back home. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle in them old cotton field back home. Was down in Louisiana, just about a mile from Texarkana, in them old cotton fields back home. When them cotton balls get rotten, you can't pick very much cotton in them old cotton fields back home. It was down in Louisiana, just about a mile from Texarkana, in them old cotton fields back home. Põllu peal paistavad need suured pallid, moodulid, et ühest moodulist saab kuskil 4,6 sihukest kuubikut seda valmis puuville siis, mis kaalub siis 227 kilo üks kuubik ja maksab kuskil $650. Et neid läheb siit kuskil 100 000 läbi, et väga suur ettevõtmine. Selline näeb välja siis see pressitud puuvill. Kivikõva. Kui puuvillakiud on eraldatud puuvilla seemnest, siis seeme liigub sinna hoonesse. Hoone hooaja lõpuks on täis seda suht kaeni seda seemet. Seeme on väga tulevatlik asi ka, et sellega peab ettevaatlik olema, sellepärast see on nii eemale pandud. Ja siis siin kogutakse see prügi ja sealt kukub see suure veoauto või traktori sisse, mis viib selle prügi minema, igasugu oksad, sodi ja nii edasi. Siin ongi siis selline suure järelkäruga traktor ja sealt august kukub see sinna kasti ja siis viiakse minema. Ja sellistega laetakse siis neid villamooduleid nende veoautode pealt maha. Kuna seda äärekiviserva on teiselt poolt päris raske näha, siis
teeme natuke turvalisemaks ka selle koha. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle in them old cotton field back home. It was down in Louisiana, just about a mile from Texarkana, in them old cotton field back home. When them cotton balls get rotten, you can't be very much cotton in them old cotton field back home. It was down in Louisiana, just about a mile from Texarkana, in them old cotton field back home. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle in them old cotton field back home. It was down in Louisiana, just about a mile from Texas.